Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis räägime me juurvõranditest. Mis on juurvõrrand? Vaatame näiteks võrrandit 2x liita 3 on 7, siis me selles võrrandis mingit juurt ei märka. Kui aga on 2 korda ruut juur x liita 7 on võrdne 5, siis selles võrrandis on tundmatu juuremärgi all. Ja sellisel juhul kõneldakse juurvõrrandist ja öeldakse, et tegemist ongi siis juurvõrrandiga. Nii et juurvõrrand on võrrand, milles tundmatu paikneb juuremärgi all. Ja nüüd võib öelda ka niiviisi, et näiteks kui on murruline asendaja x astmes 0,5 plus x astmes 0,3 on võrdne näiteks 9, siis on ka tegemist ka juurvõrrandiga, sellepärast et aste 0,5 tähendab ju ruut juurt ja aste 0,3 tähendab siis 10. juurt x-i kuubist, nii et tegemist on ka tegelikult aga siis nagu varjatud kujul juurvõrrandiga. Nüüd lineaarvõrrandi puhul näete see võrrand, mis siin on. Me loomulikult lahendite kontrolli ei pea tegema, aga juurvõrrandi puhul tegi alati see küsimus, et vaadake, juure alune ruut juur all ei saa olla negatiivne arv. Et kas siis lahendite kontroll tuleb teha või mitte. Ja ma toon teile nüüd ühe näite siin. Võtame sellise võrrandi, et 2 liita ruut juur 3 miinus x ja võrdub 5. Võiksime ka peast siin välja mõelda selle x-i, aga ei ole nagu eriti vist tark tegu praegu. Nii et teeme siis nii, et viime selle kahe siit üle, jääb ruut juur 3 miinus x. Kahe viime üle, 3. Ja nüüd kohe küsimus, et kuidas saame juurest lahti. Juurest vabanemiseks on väga lihtne võimalus, võtame selle võrduse mõlemad pooled ruutu. Ja sellisel juhul tekib meil võrdus, 3 miinus x on võrdne 9. Nüüd 3 viime üle, miinus x on 6 ja millest järeldub, et x on miinus 6. Kontrollime. Kahele liidame juurde, vaadake, nüüd paneme siia x asemele miinus 6, tuleb 9, ruut juur 9, 3, 2 liita 3, 5, kõik klapib. Nüüd, kui ma võtaksin aga sellise näite teile, et ruut juur 3 miinus x on võrdne näiteks miinus 2, siis loomulikult te saate kohe öelda, et selle võrrandile lahendid puuduvad, lahendid pole. Aga kui me nüüd selle ära unustame, ja võtame mõlemad pooled ruutu, siis me saame 3 miinus x on võrdne 4, ja milles siit loomulikult järeldub, et miinus x on 1, ehk x on miinus 1. Asendades nüüd miinus 1 juure alla, x asemele saame 3 miinus, miinus 1 on 4 ja ruutu 4 on 2. Ja loomulikult näete võrdus ei kehti. Nii et murdvõrrandi lahendamisel ja ka siis juurvõrrandi lahendamisel on mõistlik teha ikka lahendi kontroll ja see saadud lahend on kahjuks siis võõrlahend. Nii, aga nüüd läheme siis juba konkreetsete juurvõrrandite lahendamise juurde ja vaatame, kuidas seda siis tehakse. Meil on võrrand 21 liita ruut juur 2x minus 7 võrdub x-iga ja selles võrrandis näete on 1 ruut juur. Sellisel juhul on mõistlik see võrrand ümber kirjutada sellisele kujule, et see ruut juurega liige jääb ühele poole ja kõik ülejäänud liikmed teisele poole. Ehk siis ruut juur 2x miinus 7 on x lahutada 21. Nüüd järgmine samm, võtame võrduse mõlemad pooled ruutu. Sel juhul saame 2x miinus 7 ja parema poole peame võtma nüüd õigesti ruutu, loomulikult siis vaheruudu valemiga, nii et x ruut miinus 42x ja plus 441. Nüüd koondame sarnased liikmed, x ruut. Edasi näete, meid tuleb see 2x üle tuua, järelikult kokku tuleb miinus 44x. Ja 7 tuleb veel plussiga siia poole üle.
Nii et 448 on 0. Lahendame selle võrrandi nüüd taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga ja saame x. Ja siit me ei saa nüüd midagi, me peame selle nüüd ära kustutama siit vahepealt. X1, 2 on võrdne, siis näete pool vastupidise märgiga 22 plus miinus ruut juur. 22 ruut on 484 ja lahutame 448. Me saame tulemuseks 22 plus miinus. Ja nüüd kui me siit sellest 484 võtame ära, siis kõigepealt näete, mis tuleb siis 36 ruutjuur alla, ehk siis 6. X1 liidame kokku, saame 28 ja X2 võtame 22 6 ära, on 16. Me nüüd ei tea, kas need lahendid sobivad meile või ei sobi. Ja kui me hakkame vaatama nüüd esialgse võrrandi järgi, või lahendite kontroll tuleb teha alati esialgse võrrandi järgi, mitte siin nende muudetud võrrandite järgi. Ja esiteks siis, kui x on 28. Nii, vasak pool 21 liita ruut juur. 2 korda 28 on 56. 7 ära võtta, nii et 56 miinus 7 ja kokku me saame sellisel juhul siia ju 49, ruutjuur 49 on 7, nii et kokku tuleb 28 ja paremal pool on meil, näete siin võrrandis x, aga x on 28, nii et vasak pool ja parem pool on võrdsed, nii et see lahend siis või ütleme täpsemalt siis see arv 28 sobib meil lahendiks. Nüüd teine. Kui x on 16, siis vasaku poole väärtus on 21 liita ruut juur. Edasi 2 korda 16 on 32. Võtame 32 7 ära. Ja saame 21. Ja näete, ruutjuur alla on nüüd meil 25, 25 ruutjuur on 5. Nii et kokku tuleb meil siis palju 5 ja 21 on 26. Paremal pool on meil sellisel 16 ja loomulikult te näete, et vasak pool ja parem pool ei ole võrdsed. Nii et järelikult vastus meie otsitava võrrandi või selle lahendatud võrrandi siis ainukeseks lahendiks sobib arv 28. Ja sellega on meil ka võrrand lahendatud, nii et ega me rohkem siin midagi teha ei olegi. Ja üle rääkima eriti ka enam ei hakka, sellepärast, et näete, see oli lihtne võrrand, eks ole, nii et juurega liige jääb ühele poole ja kõik muu teisele poole. Ja nii lihtne see siis antud hetkel ka oli. Nüüd tegelikult on tegemist analoogilise olukorraga, nagu eelmise ülesandes. Ma kirjutan selle võrrandi veel kord siia välja, siis näete, et ruut juur, 7 lahutada ruut juur, x miinus 3 ja kõik see võrdub 2. Nüüd kõigepealt sellest suurest ruut juurest ehk välimisest ruut juurest vabanemiseks on siis ainuke samm võrduse poolte siis ruutu võtmine ja sel juhul saame 7 lahutada ruut juur, x miinus 3. See võrdub siis 4. Nüüd toome üle, nii et näete, jääb miinus ruut juur, seda miinust me ei tohi ära unustada, x miinus 3 ja 4 lahutada 7 miinus 3. Noh, nüüd korrutame mõlemad pooled miinus 1, oleks nagu suhteliselt mõistlik käik siin. Ruut juur x miinus 3 on võrdne 3. Mõlemad pooled võtame veel kord ruutu ja saame, et x miinus 3 on võrdne siis 9, aga millest järeldub, et x peab olema siis 12. Nüüd ärme unustame, et tuleb teha siis lahendi kontroll või vähem mõistlik see oleks.
kuna meil on nüüd üks ainuke lahend, siis on meil kontroll selles mõttes nagu lihtsam. Nii, vasaku poole väärtus. Asendame siis x-i arvuga 12 ja vaatame, mis me siis saame. Ruut juur, 7 lahutada. Ruut juur, 12 miinus. X-as on 12, jah, nii et 12 miinus 3. 12 miinus 3 on 9, ruut juur 9 on 3. 7 miinus 3 on 4 ja ruut juur 4 on 2. Nii et väike selline peast arvutamine, parem pool on võrdne 2-ga. Ja vasak ja parem pool on võrdsed. Järelikult meie saadud lahend siis on õige, sobib, et ei ole võõrlahend. Ja kirjutame siis korralikult vastuse. Selle võrrandi lahendiks on siis arv 12. Ja sellega meie võrrand jällegi lahendatud. Nüüd selline olukord, kui meil on tegemist kahe ruutjuurega. Nüüd on põhimõtteliselt kaks võimalust. Kas üks nendes juurtest üle viia ja võtta siis võrduse poolelt ruutu või jätta kõik täpselt nii nagu on ja võtta kohe ruutu. See viimane võimalus, et jätame kõik nii nagu on ja võtame ruutu, on ilmselt natuke tülikam. Nii et sellepärast oleks kaval nüüd kirjutada see esialgne võrrand ümber sellisele kujule. 2x liita 2 on 7 miinus ruut juur ja selle 2x miinus 5 ruut juurega viime üle. Nüüd loomulikult ei aita meid miski muu kui ruutu võtmine. Vasak poole ruutu 2x plus 2 ja paremal pool a miinus b ruudu valemiga, nii et 49 miinus 14 korda kahekordne korrutis ruut juur 2x miinus 5 ja liidame juurde viimase liikme ruudu ehk siis 2x miinus 5. Nüüd teeme niiviisi, et toome kõik ilma juureta liikmed vasakule poole üle. Näete, aga nüüd läheb meil tegelikult elu päris lihtsaks. Sellepärast vaadake, et x-iga liikmed koonduvad. 2x miinus 2x. Paremal pool on veel arve, aga vasakul pool on siin 2, nii et selle kahe paneme kirja. 49 toome üle. Ja miinus 5 tuleb nüüd plus 5-na siis üle. Ja paremal pool on ainult miinus 14 korda ruut juur 2x miinus 5-est. 2x koondub. Siit tuleb meil kokku ilusasti siis 7, nii et kokku jääb meil miinus 42. Ja paremal pool on miinus 14 korda ruut juur 2x miinus 5-est. Nüüd väike stopp korraks vaatame, ahaa. 14 korda 3 on 42, nii et me saame selle võrduse mõlemad pooled jagada miinus 14. Ja teeme ka nüüd, et vahetame võrduse pooled. Nii et ruut juur 2x miinus 5 on võrdne. 42 14 on 3 ja loomulikult plus märgiga. Nii et näete, see esialgne võrrand, mis oli päris vastiku kujuga, on nüüd pärast siis teisendusi läinud väga lihtsaks ja võtame siis mõlemalt poolelt veel kord ruutu ja saame, et 2x miinus 5 on 9. 5 viime üle, miinus 5 viime üle, siit saame 2x ja 14, millest järeldub, et x on 7. Ja teeme nüüd lahendi kontrolli jällegi, siis nii, et näete kontroll. Ja arvutame vasaku poole väärtuse. Ruut juur 7. 2 korda 7 on 14, 2 juurde 16, nii et panen kirja ruut juur 16 plus edasi 14, 14, 5 ära jääb 9, ruut juur 9. Ruut juur 16 on 4, ruut juur 9 on 3, nii kokku tuleb meil 7 ja parema poole väärtus, nagu te isegi näete, on 7, et vasak ja parem pool on võrdsed. Järelikult vastus
Ja vastuseks kirjutame loomulikult, et x on võrdne 7-ga ja sellega on meie juurvõrrandi lahendamine ka lõppenud. Nüüd on meil juba tegemist siis juhtumiga, kus meil on kolm ruut juurt. Ja nüüd tekib küll küsimus, et kuulge, mis nüüd saab, et kuidas oleks nüüd mõistlik teha. Ja teeme seekord siis niiviisi, et võtame mõlemad pooled kohe ruutu. Ja loodame siis sellele, et me sellega saame ka hakkama. Niiviisi näete esimese liikme ruut, 2x plus 3, vabandus 6 ikka, ja 2x plus 6, edasi liita kahekordne ja ma kirjutan juba ühe ruut juure märgi alla. 2x plus 6 korda x minus 3 plus viimase liikme ruut loomulikult x minus 3 ja paremal pool, ärme unustame siin ka ruutu võtmas, siis tuleb 4x. Nii et näete, paremale poole ruut juurde jää ja nüüd selle avaldise jätame vasakule 2 korda ruut juur. Loomulikult me võime teha nüüd sellise asja, et avame sulud 2x ruudus. Edasi siit tuleb meil 6x, näete, tuleb miinusega ja 6x plussiga, nii et x-iga liikmed koonduvad ja miinus 18 on. Siin on 4x, 2x vasakule veel 1x, nii et kui me nüüd üle toome, siis tuleb neil nii, et paneme siis kirja ka, et muidu pärast tekib segadust, et kuidas siis midagi tekis. Nii et näete, 3x tuleb miinusega. Arvud. 6 on siin ja 6-st 3 ära võtan 3 plussiga. Viime üle läheb miinusega. Nii et tulen 2 korda ruut juur. 2x ruutu miinus 18 on x lahutada 3. Nüüd, oleks võinudki kaunikesti tore, kui oleks saanud kahega jagada, aga ei saa. No saab küll, aga see oleks lihtsalt mõtetu. Võtame kohe mõlemalt poolelt ruutu. 4 korda. 2x ruutu miinus 18. Parem pool läheb ruutu. X ruut miinus 6x plus 9. Avame sulud. Nii et näete, siit tuleb siis 4 korda 2x ruudus miinus 4 korda 18, ma kirjutan praegu pikalt, aga võiks võid ka peas panna kirja, ja x ruut miinus 6x plus 9. Nüüd 8x ruutu, 1x ruut üle tuuastab 7x ruutu, edasi 6x tuleb plussiga, ja nüüd siin on siis meil 72 ja veel 9, nii et tuleb 81, tuleb siis miinusega. Nüüd taandamata ruutvõrrandi lahendi valemiga saame kätte siit x1, 2, miinus 6 plus miinus ruut juur, kõigepealt siis 36, vabaliige negatiivne, järelikult tuleb siia plussmärk. 4 korda 7 korda 81 ja kõik on jagatud siis 14-ga ehk miinus 6 plus miinus. Nüüd peab siis välja arvutama siin nüüd selle väärtuse, et vaatan palju meil siit tuleb siis. Ja siit ruutjuure alt me saame kokku 48, nii et jagatud 14-ga ja nüüd siis x1 on meil siis, näete, 48-st 6 ära võtta 42, 42 jagatud 14-ga tuleb 3, esimene lahendi kandidaat ja teine tuleb meil siis palju. Nii et võtame nüüd miinusega, järelikult tuleb meil siis siit, tuleb meil siis 54 14-ndik, aga saab miinusega ja ma isegi ei hakka enam taandama, sest vaadake nüüd, mis sellega juhtub. Näete, see lahendi kandidaat on nii halb, et ei saa kindlasti sobida meile, sest vaadake, ta on negatiivne arv. Ma isegi ei taanda seda. Näete, kui ma paneksin siia ruutjuure alla selle arvu, see negatiivse arvu, no siis on selge, et
midagi head siit tulemas ei ole, järelikult see arv meil lahendite hulka ei kuulu, nii et see on võõr lahend. Nüüd kolmega tuleb teha kontroll ja teeme selle lahendi kontrolli ära ka nüüd. Et juhul kui siis x on 3, vasaku poole väärtus, nii ja teeme peast arvutamist siin natukene. 2 korda 3 on 6 ja 6 liita 6 on 12, nende ruutjuur 12. Ei tulnud näeta väga sellist meeldivat arvu, jah, aga no mis sellest. Edasi, nüüd kui x on 3, siis 3 minus 3 on 0 ja ruutjuur 0 on 0, nii et näete, vasaku poole väärtus on ruutjuur 12. Aga selle saab kirjutada väga ilusasti, vaadake, 12 on 4 korda 3. Ja ruutjuur 4 on 2, nii et me saame 2 korda ruutjuur 3. Parem pool, kui x on 3, tuleb 2 korda ruutjuur 3, täpselt nii näete. Ja vasak ja parem pool on võrdsed, nii et me olemegi oma võrrandi lahendanud ja võime kirjutada vastuse. Vastus x võrdub 3-ga. Nii et see teine leitud lahend oli siis selline halb arv, mis meile kahjuks ei sobi, nii et võrlahend. Ja võtame veel ühe võrrandi, mille me lahendame nüüd sarnaselt eelmisega, aga nüüd võiks teha loomulikult niimoodi, et panete video nüüd pausi peale ja üritate selle võrrandi ise lahendada, aga vaatame enne, kui midagi hakkame siin toimetama. Kõigepealt 3 ruut juurde. Nii et üle toomisel ilmselt mõtet ei ole. Ja kui me võtame siin mõlemad pooled kohe ruutu, siis x liita 2 plus 2 korda ruut juur, x liita 2, x minus 1. Liita x minus 1. Paremalt poolt saame kohe ruutjuuremärgist lahti, nii et 4x plus 1. Ja täpselt sama loogika. Jätame selle 2 korda ruutjuur vasakule poole. Nii et näete 2 korda ruutjuur. X ruut. Siit tuleb meil x miinusega, siit 2 tükki plussiga, nii et plus x. Ja miinus 2. Nüüd võrdub. 4x minus 1 või 4x plus 1 olemast. Jah, on olemas meil siin paremal pool. Edasi, x ja x annab meile 2x, toome üle, miinusega. Arvud, kahest lahutame ühe on 1, viime üle, tuleb miinusega, miinus 1. Nüüd vaatame, kas me midagi pole unustanud, ilmselt ei ole. Ja kui oleme, siis see tuleb pärast meil välja ilmselt. Nii et 2 korda ruut juur, x ruut. Liita x miinus 2 on 2x ja vaadake ühed koonduvad nii, et järelikult 2x ja nüüd on küll see meeldiv hetk, kus me saame siis mõlemad pooled jagada kahega. Ehk ruut juur x ruut liita x miinus 2 võrdub x. Ja nüüd mõlemad pooled jällegi ruutu x ruut liita x miinus 2 on võrdne x ruuduga. Peas saab tegelikult siin koondada ja me võime siit panna kohe kirja, et x võrdub 2-ga. Sest näete, kui me selle miinus 2 viime üle, siis ongi meil lahendi kandidaat käes. Nüüd kontroll. Üks ainuke lahendi kandidaat meil hetkel on vasak pool. Nii, paneme siia x asemele siis 2, saame ruutjuur 4, nii et ruutjuur 4 on meil 2, plus 2 miinus 1 on meil 1 ja ruutjuur 1 1, nii et vasaku poole väärtus on 3. Parem pool. Parema poole väärtus, näete, siit tuleb siis 4 korda 2 on 8, 1 juurde 9 ja ruutjuur 9 3. Vasak ja parem pool on võrdsed, järelikult vastus. Võime kirjutada siis rahulikult kohe vastuseks, et x võrdub siis 2-ga. Ja sellega on meie võrrand ka lahendatud.
ja rohkem me juurvõrrandeid hetkel ei vaatagi.